A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix, mbuo oix zuqc caangv zoux longx bun mienh. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv orqc. Ih zanc naaiv mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 停車. 停車 se mbuo gorngv dingh cie. Dingh cie, mbuo koi cie mingh taux haaix, mbuo dingh haaix norm dorngx, mbuo gorngv dingh, dingh cie. Janx-Kaeqv gorngv 停車. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Hiuv duqv meih nzauh caux fiem camv haic, buatc meih caux fiem kouv gauh kuonx hnyouv ndorngx naaiv. Yie oix tov naaic, yie oix tengx meih daux gaux, kaux Ziouv nduqc dauh, meih maengc gengh maiv lamh hnamv. Maiv gunv maiv maaih haaix dauh hnamv meih, yie oix mbuox meih, yie maengc yaac duqv buangh jiex, zuqc borngz jienv mingh, hingh fai sueih yaac zuqc diex. Tin-Hungh oix nziex kuv lienh hnamv mbuo dauh dauh. Meih nzauh wuom-mueic yaac liouh taux ndau, ziangh maengc kouv gauh paaix zanc kungx suiv, caux sutv wuom-mueic bungx hnyouv dongh gamh nziex, bun Ziouv daaih nziex benx doic tengx meih hingh jiex. Kaux wuonx zaangc Diex, Yesu bun ninh dorh jauv. Se hnyouv nyei jauv se hnangv nziaaux buonc, buonc daaih dangh baac maiv dungx gamh nziex nzauh hungh. Yesu jaa-ndaangc mbenc ziangx liuc leiz gouv mangc, bun Ziouv ziux njang, ziangh maengc gengh maiv baengh orn. deix hnangv nziaaux buonc daaih dangh baac maiv dungx gamh nziex nzauh hungh. Yesu jaa-ndaangc benx ziangh liuc leiz gouv maanc, bun Ziouv Ziouv njang, ziangh maengc gengh duqv baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux oix zuqc caangv zoux longx bun mienh. Hnangv deix nor zoux longx yaac zuqc caangv. Mbuo mienh se zanc-zanc oix caux mienh gorngv waac longx, oix zoux kuv sic, zuqv lui-houx yaac oix zuqv longx, zoux nyungc-nyungc mbuo oix zoux longx nyei. Caux ga'nyiec nyei mienh nor mbuo jaa gauh maaih mueix gauh nzaaih. Mbuo oix bun mienh caux mbuo gorngv waac longx. Mbuo ganh yaac oix caux mienh gorngv waac longx. Maaih haaix joux kuv waac yaauc nyei mbuo caux mienh gorngv. Oix cuotv ga'nyiec mingh mungv, mingh hei, mingh haaix, mbuo zuqv lui-houx se ginv longx jiex, nzueic jiex, siang jiex wuov yiemc zuqv. Maaih haaix nyungc dongh waac nzueic nyei mbuo oix bun mienh mangc. Mv baac caux mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh nyei mienh nor mbuo bungx ndortv. Mbuo maiv oix zoux naaiv deix jauv, mbuo yaac mv jangx taux. Maaih ziangh hoc mbuo haih zoux longx, mv baac maaih deix ziangh hoc maaih mienh corc maaih waac gorngv, maaih waac guaix. Mv baac naaiv se mv zeiz mbuo nyei sic. Mbuo nyei sic maaih ziangh hoc mbuo haih zoux longx. Zoux longx ziouc gaux aqv. Mv gunv mienh gorngv haaix nyungc yaac baac, naaic se mienh nyei sic, mienh nyei waac. Mbuo gorngv taux gorngv caangv zoux longx se haaix nyungc, hnangv deix nor caangv. Zoux kuv sic se maiv zuqc saeng-liangx mienh. Saeng-liangx mienh se benx yietc nyungc zoux jienv mingh, oix heuc mienh daaih mangc jienv mbuo mingh. Zoux jienv mingh, yaac oix bun mienh ceng jienv mbuo mingh. Zoux jienv mingh, yaac oix bun mienh saauv jienv, funx jienv mingh. Se gorngv mienh mv ko lo, mv saauv, mv gorngv taux fai mv funx, mbuo ziouc haiz hnyouv maiv benx yiem, mbuo ziouc haiz hnyouv namx, mbuo ziouc haiz tuix njiec, ziouc maiv oix zoux mingh aqv. Naaiv se maiv zeiz caangv. Naaiv se benx la'guaih zoux deix baav weic bun mienh buatc hnangv. Dongh naaiv nyungc kuv sic se zoux daaih maaih ziangh hoc a'hneiv nyei, se gorngv mienh buatc mbuo zoux nyei jauv. Maaih ziangh hoc haih duqv mengh dauh. Maaih ziangh hoc mienh gorngv taux mbuo ziouc haiz hmien njang, ziouc haiz a'hneiv. Mv baac se gorngv haaix zanc mienh mv ko lo, mienh mv funx, mienh yaac mv saauv mbuo zoux nyei jauv, zoux bun mbuo yaac mv oix zoux, mv maaih noic zoux, yaac mv maaih hnyouv zoux. Mbuo oix zuqc caangv zoux longx bun laanh. Maaih yietc nyungc se, se gorngv mbuo zoux longx, mbuo zoux longx hnangv haaix mbuo yaac haih duqv longx. Mbuo mv dungx hnamv taux gorngv, zoux yaac baac, mv zoux yaac baac, mienh mv funx mbuo nyei sueih binc aqv. Da'faanh mbuo zoux longx hnangv haaix ninh yaac mv haih waaic lorqc, ninh daaih haih duqv longx nyei. Mv gunv zaih dangh nziouv zanc, mv gunv haaix norm ziangh hoc, duqv haaix nyungc yaac baac, da'faanh mbuo zoux longx nyei mienh mbuo daaih haih duqv longx. Dongh mbuo zoux nyei sic ninh oix winh nzuonx bun mbuo. Dongh mbuo zoux bun nyei mienh ninh mbuo yaac oix daaux nqaang daaih daapc ziec mbuo. Da'faanh ninh mbuo mv haih daapc ziec mbuo yaac mv benx haaix nyungc, weic zuqc Ziouv gorngv, dongh mbuo bingx jienv zoux nyei sic, dongh mbuo nyei buoz-kuaang zoux buoz-guaix mv hiuv, buoz-guaix zoux buoz-kuaang yaac mv hiuv. Dongh mbuo bingx jienv zoux nyei kuv sic, Ziouv ganh oix winh bun meih. Weic naaiv mbuo ganh zoux, mbuo ganh duqv. Zoux liuz mbuo nyei hnyouv kuh yiem. Meih caangv jienv zoux longx nyei sic caux caangv jienv gaanv jienv zoux mv benx nyei sic, zoux liuz haaix nyungc gauh zoux bun meih njien-youh hnyouv? Kuv sic zeiz nyei saah? Kuv sic ninh mbuo haaix zanc jangx taux yaac haiz hnyouv kuh yiem, haaix zanc jangx taux yaac haiz maaih mueix. Mienh gorngv taux mbuo yaac mv zuqc gamh nziex. Mbuo ganh yaac oix zanc-zanc gorngv. Mienh gorngv taux mbuo, mbuo yaac a'hneiv. Mv baac se gorngv zoux waaic sic ni, zoux waaic sic mbuo mv oix bun mienh gorngv taux, oix bun ninh gaanv jienv jiex, oix bun deix sic za'gengh gaanv jienv loz mingh. Zoux longx bun zuangx mienh, mbuo ganh yaac haih duqv dongh mbuo zoux nyei jauv. Dongh mbuo zoux bun mienh, zoux bun zuangx mienh, mv zeiz yietc zungv zuangx mienh haih daaux nqaang daapc ziec bun meih. Mv baac ndongc haaix yaac maaih mienh haih daaux nqaang daaih caux mbuo zoux longx nyei. Naaiv se benx zoux nyei sic mbuo oix zuqc zoux. Mv zeiz kungx mangc jienv gorngv, zoux liuz yaac mv duqv haaix nyungc, zoux liuz yaac mienh mv funx, zoux kouv mienh, baeqc baeqc zoux, ndortv qaqv hnangv lorqc, zoux mv cuotv haaix nyungc lorqc. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, zoux mbuo zoux kuv sic nyei jauv yaac haih aqc duqv zoux. Mbuo yaac mv oix zoux bun haaix dauh nzauh heix jienv dangh mienh duqv longx, nzauh heix jienv mbuo zoux daaih ceix zuqc mienh, nzauh heix jienv mbuo zoux nyei jauv haih tengx zuqc mienh, mbuo maiv oix hnangv nor. Naaiv se mv zeiz caangv jienv zoux nyei mienh. Mbuo caangv jienv zoux nyei mienh nor, gunv mienh hnangv haaix nor mangc, hnangv haaix nor zoux yaac baac, yie daaih zoux jienv nyei mingh. Aengx maaih yietc nyungc zoux kuv sic se maiv zuqc zuov mienh heuc, zuov mienh tov, fai zuov mienh daaih jouh mbuo. Mbuo buatc horpc zuqc tengx nyei dorngx, horpc zuqc tengx nyei ziangh hoc, meih tengx aqv. Horpc zuqc dongz buoz tengx mienh, meih gunv tengx. Mv zuqc zuov taux mienh daaih mbuox mbuo. Da'baav mienh, ninh mbuo nyei mv mbuox mbuo. Da'baav mienh nzauh heix nyauv zuqc mbuo. Da'baav mienh yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo haih zoux mv haih zoux. Weic naaiv mbuo haih zoux nyei, da'faanh haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc, da'faanh meih hiuv duqv gorngv meih tengx duqv, meih gunv tengx aqv. Weic zuqc mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen, weic laanh tengx laanh, weic laanh haih tengx laanh, laanh bun laanh haih kaux duqv zuqc. Mbuo zoux nyei sic bun mienh bangc duqv zuqc mbuo. Dangh taux ziangh hoc mbuo bangc mienh, yaac mv hoic zuqc mienh jiex ndaangc. Zoux kuv sic mv zuqc zuov. Se gorngv mbuo oix zoux, oix tengx deix mienh yaac zuqc zuov mienh daaih tov mbuo, tov mienh daaih jouh mbuo, longc qaqv nyei heuc mbuo tengx, mbuo cingx daaih tengx. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo gorngv qaqv jaaix. Mv duqv nangc zoux duqv qaqv ndongc naaic nyei jaaix. Horpc zuqc tengx nyei ziangh hoc meih gunv tengx aqv. Mv zuqc gamh nziex. Weic zuqc dongh waac mangc jienv mbuo zoux nyei jauv, mangc jienv mbuo zoux nyei sic, mangc jienv mbuo nyei hnyouv, mangc jienv mbuo nyei zaux-mbiec wuov dauh se benx lungh zaangc nyei Ziouv. Dongh naaiv dauh Ziouv ninh hiuv duqv meih, hiuv duqv toux, hiuv duqv muonc. Ninh hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh nyei maengc, yaac hiuv duqv mbuo nyei eix leiz, hiuv duqv mbuo zoux nyei jauv, mbuo zoux nyei gong, mbuo gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo ganh oix zuqc hnamv. Nzauh heix jienv mienh mv saauv, nzauh heix jienv mienh mv dorh mbuo daaih ceng, nzauh heix jienv mienh mv zorqv mbuo daaih gorngv bun mienh muangx. Dongh naaiv nyungc kuv sic se zoux kouv haic mbuo ganh, weic zuqc mbuo haaix zanc yaac zuov jienv, mangc gaax ninh haaix zanc gorngv taux orqc. Dangh mienh mv gorngv taux nor, mbuo ganh ziouc gaanv deix saauv bun mienh muangx aqv. Naaic, dongh nzunc nzunc naaic mv maaih yie nor, mbuo seix mangc gaax maah. Nzunc naaic kaav bangc maaih yie hnangv maah, yie hnangv nor hnangv nor zoux liuz ninh cingx daaih duqv daaih hnangv nor, mbuo hiuv nyei. Naaiv se mbuo ganh zoux liuz mbuo ganh ceng. Mienh mv gorngv taux mbuo ganh zuqc gorngv taux. Naaiv nyungc zoux se benx zoux daaih oix duqv mengh dauh, zoux daaih oix bun mienh ceng, zoux daaih bun mienh a'hneiv mbuo. Se gorngv mv maaih mienh buatc, mv maaih mienh ceng, yie ziouc mv zoux. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei hnyouv, mbuo oix hnangv nor. Mv baac gengh zien mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei gong se gauh camv naaic. Mv zeiz daan bun mienh ceng mbuo. Mbuo oix zuqc zoux daaih weic bun Ziouv ceng mbuo. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh oc. Lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc. Yesu jiez gorn gorngv mengh mbuox ninh nyei sai-gorx, Yie oix zuqc mingh Ye^lu^saa^lem ceng yiem mienh gox, caux sai mienh biei caux njaaux leiz nyei mienh. Yie zuqc siou kouv fin-saeng nyei buoz-ndiev, siou camv nyungc kouv yie ziouc zuqc daic. Da'faam hnoi Tin-Hungh bun yie nangh daaih, Weic Ziouv ken Yesu mingh pienx deix. Yie kuinx ninh, Ziouv aac, yie tov Tin-Hungh tengx, cin-maanc maiv dungx bun naaiv deix sic cuotv. Meih yietc liuz maiv zuqc buangv naaiv deix sic hoic Ziouv. Yesu hinc nzuonx gorngv Saadaan biaux nqoi. Meih kungx oix laanh jienv yie hnangv meih. Meih hnamv nyei sic se maiv zeiz hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv se maaih hnangv baamh mienh. Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie kuinx ninh, Ziouv aac, yie tov Tin-Hungh tengx, cin-maanc maiv dungx bun naaiv deix sic cuotv. Meih yietc liuz maiv zuqc buangv naaiv deix sic hoic Ziouv. Yesu hinc nzuonx gorngv Saadaan biaux nqoi. Meih kungx oix laanh jienv yie hnangv meih. Meih hnamv nyei sic se maiv zeiz hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv se maaih hnangv baamh mienh. Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic mbuo muangx liuz nzung liuz mbuo aengx gorngv borqv jienv mingh oc. Gorngv taux mbuo horpc zuqc zoux longx bun mienh, horpc zuqc caangv jienv zoux. Mbuo zoux kuv sic se benx yietc nyungc henv nyei, wuonv nyei. Mv baac ziex nzunc mbuo zoux longx yaac duqv haiz mv benx nyei waac. Mbuo zoux daaih tengx mienh mv baac tengx mv zuqc mienh, mienh da'nqaang hemx mbuo. Mv baac mv benx haaix nyungc, mbuo tengx mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor tengx duqv zuqc mienh. Mbuo zoux kuv sic se oix zuqc caangv jienv zoux, maiv dungx dingh liouh, yaac maiv dungx tuix bouc. Hnangv Yesu gorngv taux nzauv nor, nzauv naaic mv gunv mienh ceng ninh mv ceng ninh, oix gorngv nqemh ninh zaamv, oix gorngv nqemh ninh nzaaih, mv gunv mienh hnangv deix nor gorngv yaac baac, nzauv ninh daaih nzaaih nyei. Kuv mienh mv dungx dingh zoux kuv sic, weic zuqc baamh gen haih duqv longx fai maaih lamh hnamv. Haaix dauh zoux weic mbuo ganh fai zoux weic mienh, nqa'haav laai meih ziouc duqv zipv wuov nyungc ga'naaiv. Haaix dauh zoux longx nyei bun mbuo nyei win-wangv, taux ziangh hoc ziouc maaih longx nyei winh bun meih. Kuv sic se oix zuqc maiv haih zaamv, maiv haih tuix, hnangv nzauv nor. Mba'hnoi se gorngv maiv ziux njang, se gorngv nziaaux yaac mv buonc laangh, se gorngv haih hlo nyei ga'naaiv yaac dingh njiec maiv hlo. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv kangv zoux kuv sic. Mbuo oix zuqc zoux kuv sic maiv dingh liouh. Hnangv Yesu gorngv taux nzauv nor, Yesu gorngv taux mbuo hnangv nzauv nor yiem naaiv baamh gen, mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix mingh, hnangv haaix nor haih zoux bun ninh nzaaih daaih? Mbuo yaac hnangv dang nor, Dang naaic diemv ziex daaih zuqc don jienv baaih, don jienv mbuo qiemx longc nyei dorngx. Mv zeiz mingh don coux-ndiev, yaac mv zeiz don jienv ndau lorz ga'naaiv nqopv jienv. Diemv ziex dang zorqv tongv nqopv jienv se zoux mv cuotv haaix nyungc ga'naaiv. Weic naaiv Ging-Sou njaaux mbuo, meih mbuo oix zuqc zoux kuv sic, mv zeiz hnangv ga'nyiec nyei mienh. Oix zuqc zoux daaih maaih noic. Oix zuqc zoux daaih aengv taux Tin-Hungh nyei hnyouv, aengv taux Tin-Hungh nyei eix leiz. Ging-Sou gorngv, maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Mbuo mienh mv dungx zoux lueic. Zoux lueic nyei jauv maiv zeiz daan zoux gong hnangv, mv zeiz daan gorngv waac hnangv, mv zeiz daan bueix m'njormh hnangv, yaac mv zeiz daan nyanc hnaangx hnangv. Lueic nyei jauv se maaih ziex nyungc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv dungx zoux lueic. Mbuo mienh ba'laqc zoux duqv lueic jiex ndaangc, mienh mangc mv jiex. Zoux duqv lueic jiex ndaangc yaac maiv haaix dauh oix caux mbuo. Mienh caux deix mbuo mv baac mienh mangc faix. Mv baac yiem mienh gorngv gorngv, mbuo sienx Ziouv nyei mienh gauh yietc fatv maiv dungx zoux lueic. Haaix nyungc yaac baac lueic haic mv oix zoux, lueic haic mv oix mingh. Gengh zien naaiv daaih maiv oix zoux, mv baac mbuo gorngv lueic haic wuov joux waac. Mbuo maiv haih dingh liouh. Ging-Sou gorngv, oix zuqc zoux kuv sic maiv dungx dingh liouh. Zoux haaix nyungc ga'naaiv maiv zuqc dingh liouh? Weic zuqc taux ziangh hoc duqv siou nyei ziangh hoc nor, mbuo ziouc maaih daux wuov siou aqv. Mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc se beiv hnangv mbuo zuangx ga'naaiv, haaz ga'naaiv nyim njiec ndau nor. Se gorngv mbuo haaz haaix nyungc nyim, taux ziangh hoc ninh daaih cuotv wuov nyungc biouv. Mbuo zoux haaix nyungc, dieh hnoi mbuo duqv siou wuov nyungc. Zoux kuv sic caangv jienv zoux, zoux daaih haaix jangx mienh haih daaih caangv mbuo nyei zoux. Zoux daaih haaix jangx aav dangh mbuo mv duqv zoux aqv. Fai zoux daaih haaix jangx aav dangh mienh mv zuov mbuo zoux nyei kuv sic, aav dangh mienh mv yiem zuov. Weic naaiv maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux, mbuo gaanv jienv zoux. Mv dungx nzauh heix zoux liuz aav dangh bouc zuqc ganh dauh mienh, zoux liuz bun ganh dauh mienh duqv daamv, zoux liuz bun ganh dauh mienh a'hneiv haic, zoux liuz dangh bun ganh dauh mienh mangc faix mbuo, mv zuqc gamh nziex, weic zuqc naaiv se Ziouv heuc mbuo zoux nyei. Heuc mbuo zoux kuv sic naaic mv dungx lueic. Zoux taux kuv sic hingh jiex orqv nyei sic. Zoux taux taux ziangh hoc duqv siou. Mv zeiz zoux daaih ba'gaang ba'gaaix nyei mv ziangx guangc jienv mingh mi'aqv. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv zoux kuv sic, mv zeiz zoux daaih weic saeng-liangx mienh. Mbuo zoux kuv sic weic mbuo ganh maiv zuqc buangh ganh nyungc, dongh mbuo maiv oix buangh nyei. Mbuo zoux kuv sic se maiv zuqc zuov mienh tov mbuo, zuov mienh heuc mbuo zoux, mbuo ganh zoux duqv nyei. Mbuo zoux kuv sic zoux bun mbuo gauh haih henv, gauh haih wuonv. Mv gunv mbuo haiz haaix nyungc waac daaih, mbuo zuqc dorh daaih muangx, dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh. Dongh haaix nyungc mbuo longc duqv zuqc nyei gunv dorh daaih longc, longc maiv zuqc nyei mbuo an jienv ndaangc. Hnangv mbuo gorngv taux da'faanh mbuo buangv hnyouv buangv eix, njang hmien njang mueic nyei zoux nor, mienh ceng mv ceng yie maaih njien-youh. Mienh gorngv taux mv gorngv taux yie yaac mv benx haaix nyungc. Mienh a'hneiv yie fai mv a'hneiv yie, ninh mbuo mv nzamc taux yaac mv benx haaix nyungc. Weic zuqc yie zoux se weic bun Ziouv a'hneiv. Yie zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv ganh buatc, Ziouv ganh hiuv. Mv nyei domh la'benv se benx Tin-Hungh. Dongh mangc jienv yie, mangc jienv nyei zaux-mbiec wuov dauh se maaih nduqc dauh Ziouv hnangv. Dongh dauh Ziouv ninh ganh oix paaiv nyei sic. Ih zanc yie zoux daaih yiem naaiv baamh gen, maaih ziex nyungc haaix jangx ninh mv yuonh, mv baengh fim, mv baac za'gengh zien nor. Se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei m'zing jaax mangc se caux baamh mienh maiv fih hnangv. Meih ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv meih ganh benx haaix nyungc mienh. Meih zoux nyei sic se zoux weic haaix dauh? Zoux haaix nyungc ga'naaiv meih zoux? Mv gunv mbuo nzaaux aax la'fapv, mv gunv mbuo tengx mienh nyopv dangh ga'naaiv, mv gunv mbuo maiv dorh mienh daaih gorngv, mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc sic yaac baac, mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv. Tin-Hungh buatc yie hnangv nor zoux naaiv ninh haiz hnangv deix nor. Mbuo za'gengh zuqc maaih hnyouv gan Ziouv nyei jauv, zoux nyei nyungc-nyungc weic bun Ziouv mangc, maiv zeiz bun baamh mienh. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem haaix norm dorngx zoux haaix nyungc sic yaac zeiz, Ziouv ganh buatc nyei. Mienh mv buatc Ziouv buatc, mienh mv funx Ziouv funx, mienh maiv a'hneiv Ziouv a'hneiv, mienh maiv hnamv Ziouv ganh hnamv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo wuov dauh Ziouv gauh camv jiex ganh dauh. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo dauh Ziouv se benx kuv Ziouv, benx longx haic nyei Ziouv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv dauh Ziouv se benx mangc jienv mbuo baamh mienh nyei maengc wuov dauh. Taux ziangh hoc ninh ganh oix daapc ziec. Taux ziangh hoc ninh oix winh nzuonx daaih bun mbuo dauh dauh ei mbuo zoux nyei gong. Mbuo nyei gong-buonc oix duqv zipv zingh nyeic, se yiem mbuo zoux nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih zanc-zanc donv jienv mbuo, bun mbuo oix zuqc jienv jienv zoux. Weic zuqc mbuo maaih ziangh hoc yiem naaiv lungh ndiev mv mbu'ziex ziepc hnyangx, mbuo ziouc oix zuqc nzuonx seix aqv. Mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc, meih duqv siou jienv haaix nyungc ga'naaiv zuov jienv meih nyei fai? Yiem wuov ndaangc bung meih nyei biauv meih zorng ziangx nyei fai? Fai maaih haaix nyungc sic meih mangc gaax, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo yiem seix zaangc diuh maengc, mbuo zuqc hoqc mbuo ganh, goiv mbuo ganh, tiuv mbuo daaih puix caux nqa'haav hingv lingh wuonh nyei wuov diuh maengc, weic zuqc wuov diuh maengc gauh longc jienv jiex. Wuov diuh maengc benx Ziouv bun mbuo daaih yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz hnangv wuov nor. Mv baac ih zanc diuh maengc se yiem dangh baav hnangv, buatc dangh baav hnangv. Ndongc haaix nzueic ndongc haaix maaih mengh, banh zeic ndongc haaix hlo, taux ziangh hoc zungv oix zuqc mingh nzengc. Tov Ziouv ganh tengx mbuo oc, bun mbuo za'gengh jienv jienv zoux, caangv jienv zoux, mv bun mbuo la'guaih longc mbuo nyei ziangh hoc jiex mingh yietc hnoi jiex yietc hnoi. Tov Ziouv ganh tengx bun mbuo lomh nzoih baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.